Пӗчӗк ялӑн пысӑк уявӗ кунта ҫуралса ӳснӗ, халӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансене пӗр ҫӗре пуҫтарчӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Куснарпуҫсене артистсем, ӑсчахсемпе кадетсем, офицерсем тата чикӗ леш енчи хӑнасем саламларӗҫ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Куснарпуҫсем несӗлсен йӑли-йӗркине манӑҫа кӑларас мар тесе паллӑ тума пуҫланӑ ял кунне. Вунпиллӗкмӗш ҫул ҫапла пухӑнаҫҫӗ. Ялта пурӑнакансем кӑна мар, таҫтан аякранах килеҫҫӗ уява. Хӑна-вӗрлене сӑйлама кашни килтен чи тутлӑ апат-ҫимӗҫ илсе тухаҫҫӗ, техӗмлӗ шӳрпе пӗҫереҫҫӗ, унтан кӗрекене лараҫҫӗ. Пуринчен пахи ял-йыш пускил. Пысӑк ӗҫе е уява яланах хисеплӗ ватӑ пуҫлать, сӗтел патшине ҫӑкӑра пуҫ таять. Алӑк панчи алмазсем, сире хуҫа ҫӑкӑр ячӗ. Ҫитри сирӗн пата? Ҫитрӗ. Ял кунне халалласа кунта иккӗмӗш ҫул велочупу иртет. Унта хӗвеллӗ кустӑрмасем ушкӑн хутшӑнать. Вӗсем старта Ҫӗнӗ Шупашкартан илеҫҫӗ. Велосипедистсем 29 ҫухрӑма парӑнтараҫҫӗ. Ҫула май паллӑ ҫынсем ҫуралнӑ ялсене кӗрсе тухаҫҫӗ, вӗсен историйӗпе паллашаҫҫӗ. Ҫак дистанцие Ҫӗрпӳ районӗнчи Куснарпуҫӗ те кӗрет. Кунта ҫар наукисен тухтӑрӗ Иван Николаевич Николаев ҫуралнӑ. Республикӑн мӑнаҫлӑ ывӑлӗ, Чӑваш Енрен тухнӑ офицерсен Мускаври Сыны Отечества пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Иван Николаев полковник кадетсен юхӑмне пуҫаракансенчен пӗри. Пӗрлешӳ тӑрӑшнипе нумай чӑваш ҫамрӑкӗ Мускаври ҫар училищисенче вӗренет. Тӗп хулари офицерсем республикӑри шкулсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине кура ҫар ӗҫне юрӑхлӑ ҫамрӑксене тӳрех асӑрхаҫҫӗ, вӗсене професси суйласа илме пулӑшаҫҫӗ. Куснарпуҫсен уявне Нурӑсри вӑтам пӗлӳ паракан шкулта вӗренекенсем хутшӑнни те ҫак ӗҫпе ҫыхӑннӑ. Иван Николаевич Николаев ҫав тери пысӑк ӗҫ пуҫласа ячӗҫ ҫак Сыны Отечества хӑйсен вӗсен офицерсем пулнӑ май пирӗн кадетсене ҫав тери ҫӳле ҫӗклесе ячӗҫ вӗсем чӑваш кадечӗсене. Вӗсем Чӑваш Республикинче кӑна мар, эпир паянхи куна тӑватӑ раз Мускавра ҫӗнтерсе килме пултартӑмӑр. Ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарса ачасем пысӑк шкулсене кӗреҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн тӑватӑ ача кӗчӗ, 23 ачаран. Эпир вӗсемпе чӑнах та савӑнмаллипех савӑнатпӑр. Питӗ лайӑх вӑл ҫакӑн пек пӗрле пуҫтарни. Ҫак праздникра тӗл пулма пулать таҫтан килнӗ ҫынсене те, хамӑрӑн те ялти ҫынсем кайса пӗтнӗ Россия тӑрӑх. Вот паян халь кунта пулчӗ юнашар хӗрарӑм килнӗ Екатеринбургран. Унта тахҫанах пурӑнать. А ял килни илтнӗ те ял кунӗ пулать тесе вара вахтасах, вахтасах килнӗ. Ҫак праздник вӑл пире питӗ кирлӗ. Вӑл пире пулӑшать пӗрле пулма. Ҫакӑн чухлӗ ҫын ӑҫтан куратпӑр эпир урӑх. Урӑх ҫӗрте курмастпӑр. Ну, тен, пӗлменнисемпе паллашатӑр пуль ӗнтӗ? Паллашатпӑр та, камӑн мӑнукӗсем, камӑн, камӑн ачисем, да. Айкра кайнисем особенно вӗсене пӗлмест, курмастпӑр вӗт-ха кунсӑр пуҫне, ҫак праҫниксӗр пуҫне. Ялтан тухнӑ ытти паллӑ ҫынсем те пулчӗҫ уявра. Кунтах Андриян Николаев ячӗллӗ космонавтика музейӗн экспоначӗсене усӑ курса йӗркеленӗ курав ӗҫлерӗ. Ташӑ-юрӑ ӑстисем пухӑннисене савӑк кӑмӑл парнелерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев.